Y bueno, en este canal no podían hacer falta los videojuegos. La mayoría de las adaptaciones al cómic de las propiedades de los videojuegos tratan de ampliar los aspectos de la historia del juego, los cuales eran imposibles de desarrollar en su totalidad. Y bueno, esta novela de Metal Gear Solid se prestaba perfectamente a servir de recuento de la gran historia contada en la obra maestra de Hideo Kojima, y con el espectacular trabajo artístico de Ashley Wood, que evoca el concepto del juego y el arte de la caja que tanto gusta a los fans. Este es uno de los títulos más singulares en cuanto a adaptaciones de videojuegos y cómics, y realmente se distingue como una obra de arte sensacional y asombrosa, la cual puede estar cómodamente al lado de su homólogo en el videojuego.